Oro haje tani chungje monjo kene bagai chung ready khailai tongo tamni bagai ngangke miyawo norong nukhna je runal sar phai kawrobo bo phai jagar nai thangka omni yagulo chono bo saka je chung orobo asu imano je hunger strike khanong mano eba ke root block khanong mano abo decision chung saimia tamni bagai ngangke omo bubagran sanai tamu khainai oke buagrani joto tuk message maya sa jeng omo hen kamu khainai eba ke chung oro monjo khano khainai ebo ke chung oro root block khanong mano abo chungbo tabuk sasuk maya ko tobe ke chung message nasing tongo tai chung oro gathering khai tongo totkhona judi kono karone message phaika chung omtino hunger strike ba root block khaina nangong ke chung ombo khaimano o decision no tino chung oro jaga thai mas nam layo tamni babe ingkangke sini interlocutor je chongnani ni bor kok romani je BJP hapang boro jora mote tak khano sing kuno answer mayako o karone bubagrani message onusare sing orowo ready injak tongini ନିର୍ଦ୍ଦେଶ nai tongo bukuro bochuno order no hine sing oro kuthum laija omni bagino tabuk sak jora busal borok mak mawra tabuk sak jora to sing orowo 150 jon moto tongo abo tabuk taibu khainai jeng teruk omo haino jeng soyawoi tabuk sak nasing tongnai joto tuk chini message phayasa bubagrani message phayasa jeng obo haino tini oro tonglainai apuni gajoro sam sango tini orobo YTF tongo tai chini joto oroti pramothani joto party khai tongnai joto bubagrana hamjagai boro blogir oino sing joto no oro mile oi sing kebo oro mini mane parents party simia oro sikla buma bodol boro bo khainai bori ro khai tongo omo haina sing mile oi sing oro joto no kam khainai tai ko tai na singlai nani ani sinimung kangke